Hey you, I saw you from the distance. Hey you, can we talk? Hey you, I think you're my subsistence. Hey you, or am I wrong? And now I lose my own. It's like my love is out of my mind. And you Danes je bilo ful dobro. Prišla sem na Just Fit, ostala bom tudi na Balancu. Ogromno ljudi, fajn vzdušje, trenerji odlični, vse skupaj super. you are no more than a dream. Hey you, Švicfest je v sklopu Evropskega dneva fitnesa in v Mariboru smo naredili pač unikatno zadevo na nek način, da v središču mesta, torej v mestnem jedru na prostem organiziramo nekaj takega, da je čim bolj podobno vadbi v fitnesu, v zaprtem prostoru in dejansko se obnese. Za prvič sem pozitivno presenečen, nisem pričakoval, da bo takšen odziv, to pomeni, da bo drugič in tretjič in četrtič dosti bolje.